أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьасе рецц бугила, жинца лагъзазе рахӀмат биччарав. Гьединго доздаса доб шайтӀаналъул гуккиги нахъ чӀварав. Доб шайтӀаналъул инсан мекъса ккезе гьавизе бугеб хьул нахъги чӀварав, щайин абунани, дов Аллагьас нилъее гьабурав кӀал кквей цӀунулеб жолъун, жиндир вализаби цӀунулевлъун гьеб кӀал кквей гьабурав, гьединго щит, защиталъунги гьабурав гьеб шайтӀаналдаса. Гьединав Аллагьасе рецц бугила. Гьединго доб Аллагьасе рецц бугила, доб кӀал кквеялдалъун алжаналъул нуцӀби рагьарав. Гьединго доб кӀал кквеялдалъун Аллагьасе рецц бугила, доб кӀал кквеялдалъун лъазе гьабураб, доб шайтӀаналъул бачӀунеб нух нилъеда лъазе гьабураб. Щайин абунани, доб шайтӀан буго рекӀелъе лъугьунеб жо, кӀал кквеялдалъун доб нахъ чӀвала, доб къинеги гьабула. Щайин абунани, Аллагьасул щит, цӀуни кӀал ккурав чиясе букӀунелъул. Доб кӀал кквей гӀибадаталъул ункъил бутӀа бугила доб. Щайин абунани, аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, «الصوم نصف الصبر», – илан абун, кӀал кквей бащдаб сабру бугила. Гьанчи «الصبر نصف الإيمان», сабру иманалъул бащдабги бугила. Гьанчи долъул сабруялъул бащдаб абуни ункъил бутӀа иманалъул кӀал кквей баккулеб буго нилъее. Гьеб цойги гьарулел гӀибадаталда гьоркьоб жиндир хаслъи бугеб жоги буго кӀал кквей. Щайин абунани, доб хӀадисул къудсиялда абун буго, хӀадисул къудси буго Аллагьас аварагасдаги бицун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагас нилъее бицараб жо. Доба абун буго, щияб лъикӀлъи, «كل حسنة بعشر أمثالها إلى 700 وضعف إلا الصيام». Щияб лъикӀлъийила, чияс гьабула цо лъикӀлъи, гьесие 10 нухалъ хъвазе бугила, цо лъикӀлъи гьабунани 10. 700-ялде щвезегӀан, إلا الصيام, кӀал кквей хутӀизегӀан. ТӀадегӀанав Аллагьас абун буго, «فإنه لي», гьеб кӀал кквей жинде бугила, «وأنا أجزي به», дица гьелъухъ кириги кьезе бугила. Хал гьабе, диналъул вацал, кӀал кквеялъул гьаб къокъаб нилъееха заман къокъаб мехалда бугеб пайда, шайтӀаналдаса цӀуни, алжаналъул нуцӀби рагьи, кириги долъул хӀакъикъаталда лъала гьечӀо нилъеда. Гьединго Къуръаналда ТӀадегӀан Аллагьас абун буго, بسم الله الرحمن الرحيم، «إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب». صدق الله العظيم. Къуръаналда ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго, сабру гьабуразе кьезе бугила кири, بغير حساب, хӀисаб гьечӀого, рикӀкӀен гьечӀеб гӀемераб кьезе бугила, цо гуро, кӀиго гуро, 1000 гуро, доб кӀал кквей, доб сабруялъул бащдаблъида доб, бащдаб тӀубалаб букӀуна дос. Гьанчи гьадалде сабру гьабурав чиясеги додагӀан кӀудияб даража букӀуна щола. Гьединго доб нилъее гӀезе ккола, доб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жибго кӀал кквеялъул бицунеб бугеб, долъул даражабазул бицананиги гӀезе ккола нилъее, доб кӀал кквей цо тӀаса-масахъа тезе бегьулеб жо гуролъи, нилъеда бичӀчӀине ккола гъоб. Щайин абунани аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, «والذي نفسي بيده», – илан буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндир нафс кодоб бугев Аллагьас хӀайла гьедувунго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Гьадаб кӀалги ккун, кӀалги бакъван чиясул кӀалдисан бачӀунеб махӀ, гьадаб Аллагьасда аскӀоб берцинаб бугила мискалъул махӀалдаса. Ахираталда гьададинаб даража буго долъул, щайин абунани кӀалги ккун Аллагьасе гӀололъун досул кӀалдиб махӀ хисунин. Гьединго ТӀадегӀанав Аллагьас абулила, гьадав чи вугила шагьват тарав чи, жиндир шагьватги тарав, жиндир квенги тарав, жинца гьекъолеб лъимги тарав чи вугила жинде гӀоло. Гьеб кӀал кквейги жинде бугила гьесул, жинца кьелила гьесие гьелъухъ кири. Гьединго абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо алжаналъул нуцӀа бугила, Райянилаги абун. Гьениве лъугьунарила, ла ядхулугьу илла ссаимуна, кӀал ккурал чагӀи гурого гьенире лъугьунарила. Нилъер цо хас гьабун шагьру Рамазанила бачӀинаб букӀуна кӀал ккун моцӀ. Цинги гъоб 12 моцӀалда жаниб цо моцӀ букӀуна кӀал кколеб заман. ЦохӀо гьеб моцӀ гурони батуларо гӀадамазда желудок лечить гьабизе, цойги жоги лечить гьабизе, жидеца дару гьекъезе кколила абулоз. Гьаб жидее щвезе бугеб, нилъеца бицараб кири борчӀулеблъи лъазе ккола гъозда. Гьаниб дуниялалъул рокъоб жиндего гӀузраби рачананиги, на самом деле гъов унтун ватичӀонани, Аллагьасда цебе гъосул гӀузру букӀунаро. Гъосул гъоб желудокги кӀалъалеб гӀарасат майданалда, жиб лечить гьабизецин кколароан гьес, сутурлъиялъ цӀезабунин жибила. Гьелъ, диналъул вацал, гъоб гьекъолеб даруги, 12 моцӀ, 11 моцӀ букӀана, гъоб мехалъги гьекъон, радал бакъайин тӀалде гъобги бахъун, гьабги рецаризе кколеб, цинги хурир хӀалтӀизе кколеб заман гурелъул, кӀал кквеялде нилъ хӀадур рукӀине ккола. Щайин абунани, гъоб кквечӀонани, гьадинаб кири борчӀун ккола нилъехъа. Гьединго доб къотӀи гьабураб жо буго, нилъее Аллагьгун дандчӀвазе, субхӀанагьу ва тагӀала, доб кӀал ккурав чиясе гьебги буго. Доб алжаналда цинги нилъеца бицинаха кваналеб, гьекъолеб, гьелда релълъараб лаззат босулеб жо, хӀурулгӀинзаби рукӀа, кинабго жо. Гьанчи гьадаб Аллагьгун, субхӀанагьу ва тагӀала, дандчӀваялъул лаззат досие бугила доб хутӀараб алжаналда бугелде данде ккун расги гуреб жо. Щайин абунани, доб Аллагьгун дандчӀвазе кканани, гӀакълу къварагӀуна чиясе, гӀакълуялдалъун гурого чи Аллагьасде щоларо. Доб гӀакълу хӀалтӀизабизе ккола чияс Аллагьасде щвезе кканани, кӀал кквеялъулъги, гӀибадат гьабиялъулъги. КӀал ккурав чиясе щиб бугеб? Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «Лиссаими фархӀатанила», кӀал ккурав чиясе кӀиго рохел бугила. «ФархӀатун гӀинда ифтӀаригьи», цо рохел бугила гъос кӀал биччалеб мехалъ къаси, «ва фархӀатун гӀинда ликъаи раббигьи», цойги рохел бугила гъосие Аллагьгун дандчӀвалеб мехалъ. Хал гьабе, диналъул вацал, гьаб Аллагьгун дандчӀвай борчӀун ккола нилъер кӀал кквей тасамахӀ танани, тӀаса-масахъа танани. Унтарав чи вукӀуна, диналъул вацал. Амма гъо унтарав чиясде абунани, гъос абула, жинцадла даруги гьекъезе ккола, бицуна гъос гӀемераб жо. Гьанже унтарав чиясде абунани, кӀал кквезеги кӀоларого холев вугев чиясде, дуе кӀал кквеялъухъ ила абичӀогонха. Жакъа къоца кваначӀонани, лъим гьекъечӀонани, цо къое 1000 гъурущ гьанасе жо кьезе бугила абунани, гъос цо соналъе контракт хъвала сразу, жинца гьедин гьабизе бугила. Гъо буго унтарав чияс абулеб жо. Унтун рукӀуна, диналъул вацал, жинда цебе бокьараб жо лъунани, гьалъухъги гьасда кӀола букӀунаро гъоб кӀал кквезе. Гъоб гьаб заманалда цо-цо чиясул батула гӀакса бетӀер хӀалтӀун жив хӀалтӀизе кколилаги абун. Нилъер дол умумул хӀалтӀула рукӀинчӀали, диналъул вацал, дол. Колхозалъул заманалда цереги къотӀун, къватӀиреги рахъун, къоца хурир хӀалтӀулаго, кӀалги ккун хӀалтӀана, диналъул вацал, дол. Нилъер хӀалтӀизе кколеб гӀузруйищ букӀунеб кӀал биччаялъе? Дидаса лъикӀ лъалеб гъо киналдаго къиса, дол умумул кин хӀалтӀаралали, кӀалги ккун. Цо гьедагӀангӀаги яхӀ гьечӀого нилъ рукӀине бегьилищха? Гьединго щияб жоялъул нуцӀа бугила амуго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, «Ва бабул гӀибадати савму» ила абун буго. ГӀибадаталде нуцӀа бугин кӀал кквеялдалъун. Щай, диналъул вацал, гъодин бугеб? КӀал кквеялдалъун нилъеца нафс къине гьабула. Нафсила абураб жо буго, диналъул вацал, нужеда къокъ гьабун бичӀчӀине. Нуж я дун вукӀа батӀалъи гьечӀо. Регизеги регун къасигун, рогьалил как ахӀида, цо бералги рагьун, цо дагьавги вегайила дуде абулеб гъоб пикру буго, гъоб дур нафс дуда жаниб бугеб. Ялъунани унгейила рогьалил какде, рокъобго байила абулеб, гъоб буго гъоб нафс. Цинги гъодиналщинал жал малъулеб жоха инсанасда жаниб бугеб. На самом деле дур гӀакълуялда лъала буго дуе гъоб пайда бугеб жо букӀин, амма гъоб жанисан абулараб жоялъ, гъоб нафсалъ, цинги мун виччаларо гъове, гъоле гъоб нафс къине гьабулеб жо буго гӀибадат, кӀал кквей. Гъоле гъоб нафс дур, дуде вахъайила, вахъунгейила абулеб гуревха, дуде вахъайила абулеб духъ гьабула гъоб кӀал кквеялъ. Нилъеда лъала хӀайван кьарияб бугони кӀанцӀола, билагьизе кӀоларо. Гъоб чук вегъулев чияс цо тӀад лъикӀаб грузги лъун лъелъе биччала гъоб, билълъанхъизе захӀмат букӀине. Гъоба цинги кӀанцӀон сакван гъолда лъала жив мутӀигӀлъизе кколеблъи. Гъодинаб жо буго нилъер нафс. КӀал кквеялдалъун гъобги мутӀигӀлъула нилъер. Цинги нилъеда гӀибадат гьабизеги кӀоло. Гьединго доб нилъ буго жакъа просто кӀал кквеялъул хиралъаби рицуна, цо лъил буго инги цо кӀвахӀаллъи рехананиги. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, «Навму саими гӀибадатунила». КӀалги ккун веганани чиясе гъобги гӀибадат бугила. Амма, диналъул вацал, къоца регун рукӀине лъикӀ гьечӀо, доб ракъиги къечги чӀамизе ккола доб. Об цо-цо чиясда ккола гъоб кӀал ккунани жив къоца рахӀаталде вукӀине кколевли. Гъоб кӀал буго, диналъул вацал, нилъеца ракъизеги, желудок судизеги, бетӀер унтизеги, рухӀ сверизеги, кӀал бакъвазеги. Нилъерго настроение букӀунгуртӀизе гъодин кколеб жо гъоб кӀал. Нилъеда кквезе бегьуларо, гъоб кӀалги ккун, валла, жив жакъа вакъичӀила, вакъарани лъикӀ букӀана гъосие. ВакъичӀев ватанани кваначӀогун кквей кӀал, вакъизаве. Цо моцӀалъ гъоб ракъи чӀамизе ккола. Лъималада кквезабе кӀал. ЦӀаго гӀисинал ратанани, цо къалъизегӀан бакъайин тӀалъан лъин кьоге, квен кьоге, ругьун гьаре. Гъов цо асул лъималаца гӀадин абунгуртӀизе нужедего гъов лъималаца, нужеца жедеда заманалда кквезе гьабурани, жедеца кквелааниле. Гьеб буго дуниялалъулго рокъоб гъозде гьекъараб кӀал. Гьединго доб аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Рамазан моцӀ бачӀараб мехалъ, «ФутихӀат абвабул жаннати», алжаналъул нуцӀби рагьулила, «ва гъулликъатил абвабун нар», жужахӀалъул нуцӀби къазе гьекъалила, доб шайтӀан бухьине бухьун, рахсада добги балила. Цинги ахӀулила ахӀулез, «Я багъиял хайрила», ле, лъикӀлъи гьабизе къварагӀарав чи, гьалумма, вачӀайилаха мун. «Ва я багъия шар, акъсир», квешлъи гьабулев чияс гьеб квешлъиги гьабугел. Гьанчи кинавго чияс, диналъул вацал, суал кьола. Гъоб дила шайтӀанги бухьун букӀунила кӀал ккун моцӀалъ. Жинда дила лъикӀлъи гьабизе кӀоларила. Гъоб шайтӀаналдаса квешаб нафс букӀуна, диналъул вацал, нилъеда. Гъоб буго гъоб дица, нилъеца хӀанчи бицараб нафс. Гъоб нафсалъул хӀакъикъат бичӀчӀине бокьарав чияс гъоб муфти кӀудиясул тӀехь цӀале, «Риялу ахлакъу салихӀин» абураб, гъоба буго гъолъул бичӀчӀен кьун. Гъоб нафсги баччун, гъобги квегъичӀогун, гъосда лъикӀлъи гьабизе кӀоларо. Гъоб шайтӀан аскӀобецин къаларав чи вукӀун ватула гъоб, гъоб нафсалдего тӀамун тун, щайин абунани, гъоб шайтӀаналдаса хӀалихьатаб инсанасул нафс буго. Гьединго доб аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ле, я малаикати, ле, жиндир малаикзайилан буго, унзуру иля гӀабди, жиндир лагъасухъ балагьейила, тарака шагьватагьу ва лаззатагьу ва тӀагӀамагьу ва шарабагьу мин ажли. Гьес жиндир квенги, гьекъолеб жоги, цинги лаззатги жинде гӀоло тун бугилан абун. Къуръаналда ТӀадегӀан Аллагьас абун буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Фала тагӀламу нафсун ма ухфия лагьум мин къуррати агӀюнин жазаан бима кану ягӀмалун». Садакъаллагьул гӀазим. Лъаларила нафсалда жинде щиб бахчун бугеб, бер бохизабулеб жо, кӀал кквеялъ, кӀал кквеялъ гуро. Жинца гьабураб гӀамалалъухъ жинде щиб кьезе бугеб досда лъаларила. Нилъ кигӀан ургъананиги, нилъеда доб ахираталда бугеб лъикӀлъи представить гьабизе кӀоларо. Киниса ургъананиги, нилъер гӀакълуялде жанибе доба бугеб лъикӀлъиялъул камиллъи бачӀунаро. Гьеб жо бугилаха доб кӀал ккурав чиясе кьезе бугеб жо. Щайин абунани, цоги нилъеца цебеги бицун букӀана доб аят, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Иннама юваффас сабируна ажрагьум бигъайри хӀисаб». Садакъаллагьул гӀазим. Гьадинал даражаби руго, диналъул вацал, цо дагьаб сабру гьабурав чиясе, цо дагьаб сабру. Рамазан моцӀила цӀарги лъун, 29 къо. Гьел, диналъул вацал, кӀвахӀаллъизе бегьуларо. КӀвахӀаллъицин щиб? КӀвахӀаллъийила абуларо, диналъул вацал, гъолде, гъолде абула хӀалихьалъийила. ГӀузраби рачун жиндего жинда кӀоларила гъоб. КӀолареб батани, диналъул вацал, кӀал кквезе кӀоларев чияс бахчун гӀаги те гъоб. Гведе кӀаниреги рахъун тамахьо цӀаге, диналъул вацал, кӀал ккун моцӀалъ гӀаги. Орасан лъималги рукӀуна хьвадила школалда ругел кӀалги ккун. Гъоздаса гӀаги неча. Мороженги кванаге, диналъул вацал, гъоба, сокги гьекъоге. Гьекъолев чиясде абе гьекъогейила. Цо гведе кӀаналъе цо вакъфу гьабураб агьлу буго гъоба, гъоз тӀаде росе гъоб кӀал ккун моцӀалъ, гъораса гъодинал чагӀи рачахъизе. Щайин абунани, исламалъе хӀалтӀи буго гъобги кутакаб. Цоги, диналъул вацал, нилъер доб кӀал кквеялда сверухъ, кӀал кин кквезе кколеб нилъеца, заман щиб? Щай нилъеца кӀал кколеб гьадиниса, цойгияца щай гьадиниса кколеб? Заман щай? Цо дагьаб цо 10 минуталъ халат гьабилан нилъеца, аб бичӀчӀинабичӀого рес гьечӀеб жо буго нилъер. Гъоб кӀал кквеялъул суал букӀуна, нилъеца щай гьадиниса кколеб, нилъеца щай гъодиниса кколареб? Календаралда гьадин буго, цинги СагӀудияца гьадин ккола буго, суалал рукӀуна гӀадамазул. Суал кьеги лъикӀаб жо буго, диналъул вацал, бетӀер хӀалтӀулев чияс гурого суал кьоларо. Амма гъоб бицараб жо бичӀчӀине кканги, гъолъиеги къварагӀуна цо определённый гӀакълу. ТӀоцебесеб иргаялда нилъеца кӀал кквезе ккола, моцӀ бихьун кквезеги ккола нилъеца. МоцӀ бихьун биччазеги ккола нилъеца кӀал. Гьанже моцӀ бихьиялъул гьадинаб къагӀида букӀуна гъолъул. Мисалалъе, гъо моцӀ къад бакканани, я къаси бакъайин тӀалде бакканани, нилъеда гъо моцӀ бихьуларо. Вообще нилъеда бихьулареб бакъул канлъуца нилъер бер долде гӀунтӀуларо. Нагагьлъун маркӀачӀудаса хадуб бакканани, боголалдехун баккани, нилъеда бихьулеб гъо. Гьанже доб суал букӀуна, СагӀудиялги нилъги дила доб цохӀо доб часовой доб полюсалда ругел. СагӀудиялги нилъги цо-цо данд ккола, цо-цо кколаро данд. Щайин абунани, доба гьанчи балагьула, чи интернеталде балагьула. Гьаб заманалда чиясул основной мугъчӀвай гьабулеб бакӀ буго интернет. Добла СагӀудияца биччан бугила абулос, доба моцӀ бихьун бугилос бихьизеги абулеб телефоналда. Цинги гъоба цо программа буго, доб моцӀ баккулеб, тӀерхьунеб, секунд-секундго хъварабха, щайин абунани, гъолда хадуб гъун буго нилъер система. Бихьизабула моцӀ. Нилъер бакӀалъ баккизабуна, нилъер бакӀалъги. Гъоб буго, диналъул вацал, интернет. Нилъеда гъоб интернеталда бихьаниги, нилъеда зуди бихьун гьечӀо моцӀ. Нилъеца кӀал кквезе ккола, нилъер бераца моцӀ босараб мехалъ. Нилъер бераца моцӀ босичӀонани, СагӀудиялъ бугилаги абун нилъеца кӀал кколаро. Щайин абунани, доб хӀежалде арав чиясда бихьана доба, цо-цо какил цебе-нахъе иналъул заманалъул изменение буго. Мисалалъе, СагӀудиязул доба, доб кӀал кквей, рогьалил как ахӀилелде 15 минут цебе ккун, дозу доба доб моцӀ баккун батанани, дозу доба заман щун букӀуна моцӀ кӀал кквезе. Рогьалил как ахӀун хадусалалъ 15 минуталсан бакканани, гьас заманго щвечӀеб мехалъ ният кин абулеб гьанивги вукӀун. Гъосул ният сахлъуларелъул. Гьелъ, диналъул вацал, СагӀудиялъ ккола бугилаги абун, нилъер гӀалимзабаца гьабураб хӀукмуялда тӀасан гӀадан кӀанцӀизе бегьулар. Щайин абунани, гъодинаб разница, 15 минуталъги гъосул къол кӀал бачӀунаро гури. Мисалалъе, рогьалил как ахӀилелде гьасул ният букӀине ккола, заман щун букӀине ккола. Рогьалил как ахӀун хадусалалъ моцӀ бакканани, гьас щибиланги абун ният гьабизебги заманго щун гьечӀеб жоялъ. Осул жинца моцӀ баккун хадусалалъ ккола бугила кӀалила абураб ниятищ осул букӀине бугеб, ялъуни гъолде щиб цӀар букӀунеб? Гьелъ, диналъул вацал, интернет, 30 сон цере ккунги, мисалалъе босанани, интернет гьечӀеб мехалде рачӀа. СагӀудиял рихьулел рукӀарал нилъеда кӀал ккола. Гъолдасан гӀамалги гьабун, гъол харбал тӀиритӀизарзе бегьуларо. Мисалалъе босан, нилъерго хӀукумат Россиялда жаниб босе. Москвалде инчӀев чи цӀакъ къанагӀат ватила. Москвалдаги гьанибги какил заманалъул хиси буго, определённый. ЛъикӀгоха. Москвалда, мисалалъе, моцӀ баккизе рес буго нилъералдаса цо дун я кватӀун. Москвалда бугеб агьлуялъе буго долда гӀамал гьаби, гьаниве вачӀарав чиясе долда гӀамал гьаби гьечӀо. Щайин абунани, заман хисун букӀунелъул. Гьелъ, диналъул вацал, доб моцӀалъул жо доб букӀуна гӀалимзабаца кутакалда хадуб халги ккун. Мисалалъе, нилъер духовный управлениялъ гьеб моцӀрода хадур кквезе хас гьабун хал тарал чагӀи рукӀун. Долги, диналъул вацал, нилъер ургъел гьабулел чагӀин дол. Дозие доб моцӀ гьабсагӀат дол гӀалимзабада лъала, жедеего моцӀ баккулеб заман доз рекъезеги абун жедеда, нилъее гӀоло буго доб, щибаб бакӀалъ чи тун бихьулада, моцӀ баккизе рес буго. Гъо баккараб мехалъ доз нилъеда лъазе гьабула, нужер гьениб моцӀ бакканила, гьаниб моцӀ бихьанила, гъолда нилъеца гӀамал гьабула цинги. Гьадинго, диналъул вацал, СагӀудиялъ гьадин ккола бугила, Москвалда гьадин ккунила, кинали ккунила, гъодинал харбал рицине бегьуларо. Мисалалъе, гьанив вуго чи, нилъер чи, Москвалде ана дов, Москвалъул муфтияс батана объявить гьабун, метер кӀал кквейила. Дове арав чияс кӀал кквезе ккола. Щайин абунани, дозулалда рекъон гъосие заман щун букӀун гъоба. Мисалалъе, доб Москвалдагоги вукӀун, кӀалги ккун гьаниве вачӀарав чи, гьанир кӀал ккун ратичӀо асда гӀадамал метер кквезе тун батана. Гьав лъугьине кколаро, жинца ккун бугила кӀал нужецаги кквейила. Гьас ккун тегъо, амма гьал гӀадамазе доб моцӀалъухъ балагьун чӀарал чагӀи рукӀуна, доб объявить гьабида цинги ккола кӀал. Гьаб гуро, диналъул вацал, ищун унтараб суал, ищун унтараб жо буго, гъоб кӀалго кколаро чиясул батула гъо моцӀрол ургъел чӀван. Цинги гъодинал харбал тӀиритӀизаризе бегьуларо. Мисалалъе, чи вуго, гъолде абула питнайила. КӀал кквеялда сверухъ, кӀал биччаялда сверухъ, гӀибадаталда сверухъ питна гьабулев чи, гьеб буго, диналъул вацал, кутакалда, кин абилеб, чиясул талихӀ къине гьабулеб жо. Нилъеда лъала, жив сабаблъун чияс питна гьабунани, кӀиго чиясул ракӀ холеб хабар букӀа, цо гьоркьоб цо гуреб жо бекьи букӀа, гьединаб жо гьабунани, Аллагьас гъосие 70 нуцӀа балагьалъул рагьула. Гьаб кӀал кквеялъул суал, диналъул вацал, гӀалимзабаца решать гьабизе те. Нилъер духовное управление буго. Гъол сахаб жоялда хадур гъун руго. Нилъее информация кьезе ладин чӀун рукӀуна гъол. Кидада доб моцӀ баккила, цӀилъила, ладиланха нилъее къварагӀараб доб заман рекъезе гьабизе. Цинги гьадинго торнабиги росун, зодувеги балагьун, жинда бихьичӀила, жинда бихьанила, гъодинал харбал, диналъул вацал, тӀиритӀизаричӀонани, нилъеего лъикӀаб буго. Гьанчи кӀал кквезе къасини моцӀ бихьи тамаша гьаб жо буго, нагагьлъун къаси моцӀ бихьани, нилъеца метер кӀал кколаха, къаси тарахӀги бала. А так, примерно гьелъул бачӀинила хьул буго 3 числоялъ кӀал кквезеха, гьебги лъалар. Гьебги лъалареб жо буго. Цинги нагагьлъун бихьанани, нилъеца лъазе гьабила. Цинги гъоб кибго объявлениялги гьарила, нагагьлъун кватӀун бихьанани, богдаса хадуб бихьанани, машгидалдасан ахӀдела, сахал тухумазул гъобе, гъоб информация щолеб сурат гьабила нилъеца бажарухъе, иншаллагь. Гьелъ, диналъул вацал, гьаб моцӀ сверухъги, кӀал кквей сверухъги, кӀал биччай сверухъги хабар гьабичӀони лъикӀаб буго нилъеего. Нилъедаго кквейилабда кквела, нужее щай, нужеде мисалалъе дица объявить гьабулаго кӀал кквейила. Нужеца гӀарасат майданалда цӀехола буго, нужеца лъицаги ам кӀал ккура. Диде битӀеха ккелищ, дица добе битӀила ккелищ? Нилъее гъоб ответственностго щай? Гьеб буго, диналъул вацал, кӀал кквеялда тӀасан бугеб суал. Хасго, диналъул вацал, гьаб дагӀбаялъул жо. Гьаб кӀал кквей ккун бугищ, биччан бугищ, ккола бугищ, дагӀба цӀаго какараб жо буго, гьалда сверун дагӀба бугеб. Гьединго, диналъул вацал, гьеб моцӀ бихьиялъул суал нилъеда бичӀчӀун батила. Иншаллагь, нилъеца бихьарабго лъазеги гьабила. Гъо моцӀ, диналъул вацал, диегоги букӀуна бихьизе къваран, щайин абунани, гъоб телефон свине толаро гӀемер звонить гьабун, гъоб кӀал ккола бугищ гьечӀищ. Цинги звонить гьабуге, звонить гьабичӀониги дица лъазе гьабила, иншаллагь.